Atu ha'u-nia liafuan ha'u-nia uluk-nanain, ha'u-nia respeitu ba Aman Maromak, i no mós ba ita-nia uma, uma ho ahi. Liuliu ba uma lisan Purapil, no mós pai nian Hagubul, uma lisan Hagubul, i no mós uma Monali, Perikuane nian, uma Pugen, i no mós uma Monali Belegata, i no mós Pokeata, no sira seluk tan ne'ebé maka durante ne'e fó suporta maka'as mai ha'u. Ohin loron ha'u bele hetan graduasaun iha UNPAZ. I no mós la haluha ha'u-nia respeitu ba ha'u-nia kolega veteranu sira ne'ebé maka uluk ita sempre hamutuk luta, ohin loron ita bele hetan. Ne'ebé maka durante ne'e akompaña nafatin ha'u hodi ha'u bele remata ha'u-nia estudu ida-ne'e. No mós ha'u-nia respeitu ba ha'u-nia kolega, amigus, hotu-hotu ne'ebé maka ha'u labele temi. Ba konvidadu sira hotu. Halibur hamutuk ho ha'u iha fatin ne'e hodi atinje ita-nia serimónia ida-ne'e. I ikusliu ha'u-nia domin ba família tomak husi suku ida-ne'e, tanba dala barak desde uluk iha situasaun apertadu, no mós situasaun difisil nia laran, ita hirak ne'e sempre hamutuk, sempre kaer malu metin ohin loron. Ba ha'u-nia kolega, amigu, aumenta tan naran João Martins ne'e, bele aumenta tan naran ida tan, bele sai Licensa João Martins. I no mós la haluha hato'o ba ha'u-nia kolega sira, amigu sira. Sebenarnya oinsá ha'u la pantas hamriik iha ne'e. Ha'u ema ida paling kiak iha Dili laran ne'e. Maluk sira barak mak hatene. Maibé, com graça de Deus, Aman Maromak nian, ohin loron la susesu liu, maibé ha'u bele hamriik iha fatin ne'e, ha'u bele ko'alia ne'e, iha rua ida rua, iha ha'u-nia família tomak. Maluk sira, ha'u la pantas atu ko'alia ne'e. Ha'u la pantas atu hato'o ha'u-nia liafuan ne'e. Tanba ajuda husi família boot, kolega sira, i no mós amigu sira fó suporta maka'as mai ha'u, ha'u bele katuas. Maibé ha'u kasa an nafatin. Oinsá ha'u bele hetan saida mak ha'u hakarak. To'o ida-ne'e, ba ha'u-nia kolega, ba ha'u-nia amigu, ba inan-aman sira hotu ne'ebé mak ohin kalan fó imi-nia tempu mai hamutuk ho ha'u iha fatin ne'e, ha'u sei la haluha. Ha'u mós sei la haluha ita-boot sira-nia, maun-alin sira-nia prezensa hamutuk ho ha'u iha fatin ne'e. I no mós iha ne'e ohin halo graduasaun, ha'u mós ha'u-nia kolega ida ne'ebé mak uluk ami rua terus hamutuk. Ohin loron terus hamutuk iha Indonézia nia tempu. Dudu malu, hamutuk, ohin loron ha'u-nia kolega ne'e mós hetan graduasaun, mezmu ami na'in-rua ema kiak, mukit, maibé ami na'in-rua la soe malu. Halo favór, maun Quintino, hamriik mai ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia kolega ne'ebé mak uluk ami hamutuk. Ami kiak ho kiak sempre hamutuk. Oinsá ha'u-nia liafuan mak ida-ne'e, i mós, deskulpa ha'u-nia maun Bento, hanesan mós kolega rezisténsia, hanesan ita-nia alin, hanesan ita-nia maun, ohin loron remata ona ninia lisensiadu. Mak ne'e de'it, ba família boot, no mós ba amigus, no kolega sira hotu. Karik atan ha'u-nia liafuan la kona ita-boot sira-nia laran, la haluha atan ha'u husu boot sira. Obrigadu wa'in ba ita-boot sira-nia atensaun. Obrigadu barak. Afinál, iha ne'e ita iha graduadu na'in-rua tan ne'ebé maka iha ne'e. Basa liman dala ida tan ba ita-nia. No mós ita-nia alin Miliano, no mós señór João nia kolega di'ak ne'ebé maka ohin gradua mós hamutuk ho señór João. Ita-boot na'in-tolu bele hamriik iha klaran. Ba graduadus na'in-tolu bele hamriik iha klaran. Graduadus na'in-tolu, no mós ita-nia alin Emiliano. Maun Virgílio, karik. Oke, sira seluk nian hela ya, depois de sura um, dois, três, ita bele. Oke. Oke, maun Virgílio iha, bele hola fatin mós hamutuk ho sira seluk. Ba graduadus na'in-tolu hamriik iha klaran, akompaña ho mana no mós ita-nia amá Damiana, ba iha KAER Tudi Koakeik nian. Ba alin-oan ki'ikoan sira, ha'u hanoin imi sees uitoan, tanba orsida apá sira Farisi mós akompaña. Di'ak, ida, prontu ona?